Национ телеуынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ фӕлгӕсты. Сыхаг сыхаджы ныфсӕй ӕфсӕддон ӕмхӕларады фӕдыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сабырдзинады сӕраппонд Уӕрӕсе ӕфсӕддонтӕй Цхинвалы мобилон госпиталь адӕмӕн чи ххуыс кодта, уыдоны схорзӕхджын кодтой паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Республикӕйы чифӕнды цӕрӕг, кӕмфӕнды кӕд цӕры, уӕддӕр цӕмӕй хосы лӕггӕдтӕ ӕмхуызӕн исой. Тӕмискъмӕ фӕхӕццӕ кӕны тагъд чи кусы, ахӕм интернет. Хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты бӕрнон кусджытӕм ӕмӕ сӕм уыдон фӕкастысты. Ныр ахсджиаг социалон лӕггӕдтӕй пайда кӕндзысты онлайн хуызы. Сӕ бындур ныззылд Дзӕуджыхъӕуы халынц ӕнӕзакъон арӕзтадтӕ. Хивӕндӕй базарадон ӕмӕ ӕндӕр ахӕм бӕстыхӕйттӕ чи аразы, уыдон уал иртасынц, фӕлӕ сӕ ӕфхӕргӕ та куыд кӕндзысты? Цӕгат Ирыстоны коронавирусы рынчынтыл бафтыд 89 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 10 905. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1384 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 594, ковидимӕ 233-йы, реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 53 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц нудӕсӕй. Республикӕйы клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 717 адӕймаджы, коронавирусы рабӕрӕг 127-мӕ. Реанимацийы хайады ис Фӕндзай авд рынчыны аппараты фӕрцы дзы улӕфынц 32-йӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 34 сывӕллоны, ӕвддӕс сты хистӕр кары, ковид дзы рабӕрӕг дыууын иу сабимӕ ӕмӕ 14 хистӕрмӕ. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕ Хуссар Ирыстоны цы мобилон госпиталь байгом кодтой, уым сӕ хӕстӕ сӕххӕст кодтой. Куы байгом ис, уӕдӕй нырмӕ дзы сдзӕбӕх кодтой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Сарӕзтой коронавирусы 2000 иртӕсты. Амбулаторон хуызы баххуыс кодтой мин ӕмӕ ӕрдӕгӕн. Медицинон госпиталы хицау дӕлбулкъон Расул Муртазалиев куыд радзырдта, афтӕмӕй эпидемиологон уавӕр Хуссар Ирыстоны фӕхуыздӕр. Зын рӕстӕг адӕмы раз кӕй ӕрбалӕудысты, уый тыххӕй мобилон госпиталы къордӕн бузныг загъта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Ӕфсӕддон ӕмхӕларады фӕдыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сабырдзинады сӕраппондӕн Хурныгуылӕн ӕфсӕддон зылды 102 адӕймаджы схорзӕхджын кодтой Хъахъхъӕнынады министрады майдантӕй. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы ӕфсӕддон госпиталь Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд дыууын октябры. Цхинвалы сарӕзтой мобилон рынчындон 100 бынатӕн. Эта помощь связана с спасением жизни людей, жизни граждан Республики Южная Осетия. Я хочу выразить благодарность руководству Российской Федерации, Министерства обороны Российской Федерации за оперативное реагирование на ту просьбу, которая была со стороны Республики Южная Осетия. Каждый из вас внес свою лепту для того, чтобы вместе мы поборолись за наших граждан, за здоровье наших граждан, вместе поборолись против того недуга, который сегодня гуляет по всему миру. Ӕндӕр хабӕрттӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ӕнӕ интернет ӕмӕ бастдзинадӕй адӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц. Нырыккон царды паддзахадон лӕггӕдты фылдӕр хай сты онлайн хуызы. Пандемийы рӕстӕг ахуырад дӕр цӕуы дистанцион хуызы. Тӕмисчъы цӕрджытӕ абон нырыккон технологитӕй уыдысты цух. Адӕмы хуысагур цыдысты профилон ведомствотӕм, суанг ма республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Ныр адӕмы стырдӕр бӕллиц сыххӕст уыдзӕн. Поселочы тагъд фӕзындзӕн интернет. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бекъойты Заирӕйӕн ӕхсызгон у, поселочы интернет кӕй фӕзындзӕн, уый. Цӕрджытӕ нырыккон технологитӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Интернеты руаджы царды нырыккон домӕнтимӕ ӕмдзу кӕндзысты. Тӕккӕ заманы ӕнӕ интернетӕй уӕхӕдӕг ӕй зонут, ис нӕ хӕдзар гыццыл сывӕллӕттӕ, ӕрцыди мӕнӕй ацы низ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон ахуыр кӕнын нӕу. Мӕ ёй тыххӕй, цӕмӕй мах дӕр ёй фӕндыди, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ чи ма нӕм цӕры, Уыдон ардыгӕй ма алидзой, фӕлӕ цивилизацимӕ гыццыл хӕстӕгдӕр уой. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастыстӕм рагӕй, фӕлӕ йе рвӕццӕгӕн иууылдӕр цин кӕнынц, что нӕм фӕзындзӕн интернет. Мӕнӕ нӕ гыццылтӕ дӕр фӕрсы мӕ, мӕ внук фондз азы цӕмӕ, бабу, махмӕ та интернет кӕм кӕд уыдзӕни. Поселочы интернет апарахат кӕнынӕн ӕрсагътой цӕджындзтӕ, айвӕзтой сыл сӕрмагонд телтӕ. Куыстытӕ йӕхи хардзӕй баххӕст кодта компани Ростелеком-ы цӕгатирыстойнаг филиал. В Тамиске мы работу выполняем. Тамисчы куыстытӕ бакодтам къӕпхӕнгай. Бынӕттон цӕрджытӕ куы федтой, мӕ фӕстӕ цы объект ис, ууыл кусӕм, зӕгъгӕ, уӕд нӕм сӕ курдиатимӕ ӕрбацыдысты. Фыстой нӕм социалон хызӕгты, дзырдтой телефонӕй. Куырдтой, цӕмӕй сӕм интернет бауадзӕм. Тагъд нын нӕ рауад уыцы хъуыддаг бакӕнын, фӕлӕ йыл уӕддӕр бакуыстам ӕмӕ йӕ нӕхи фӕрӕзтӕй сӕххӕст кодтам. Арӕзтадон куыстытӕ ныридӕгӕн фестӕм, баззад ма нын цӕрджыты хӕдзӕрттӕм телтӕ бауадзын. Тӕмисчы цӕрджытӕм ног къуыри фӕзындзӕн тагъд кусгӕ интернет. Секундмӕ 100 мегабитӕй уӕлӕмӕ тагъдадимӕ. Уыимӕ ма интерактивон телеуынынад. Сӕ бон пайда кӕнын уыдзӕн Ростелеком-ы ӕппӕт лӕггӕдтӕй дӕр. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Ӕртӕккӕ цы лӕггӕдтӕ уыдзӕн райсӕн, уыдон сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ ахадындзинадмӕ гӕсгӕ ӕмдых сты, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ цы лӕггӕдтӕ исынц. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг махӕн уыцы нысан бакодта, цӕмӕй республикӕйы чифӕнды цӕрӕг кӕмфӕнды кӕд цӕры, уӕддӕр цӕмӕй хосы лӕггӕдтӕ ӕмхуызӕн исой, ӕнӕбастдзинады ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕн нӕй ахуыргӕнӕн, адӕймагӕн нӕй йе нӕниздзинадыл бакусын, нӕй лӕггӕдтӕ райсын паддзахадӕй. Поселочы хӕдзӕрттӕм интернеты телтӕ бауадздзысты ног къуыри. Афтӕмӕй нырыккон технологитӕй Тӕмисчы пайда кӕндзысты 22 хӕдзары. Хуасдзауты Алинӕ, Бызыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Телефонный фронтовикам, зӕгъгӕ, акци дарддӕр цӕуы куыд ӕгас Уӕрӕсе, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Йӕ аразджытӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Бастдзинады фӕрӕз радтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Владимир Науменкойӕн. Хӕстӕй ӕрййӕфта Украинӕйы 17-аздзыдӕй. 1945 азы кӕрон бахауд авиацион училищемӕ Вольскы. 42-ӕмы курсант уӕвгӕ ӕрвыст ӕрцыд фронтмӕ артиллеристӕй. Волгӕйы цӕугӕдоны цур бахауд карз тохы, уым йӕхи цӕстӕй федта хӕсты цӕхӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, чырӕ телефонтӕ ӕмӕ лӕвар дзурынӕн сертификаттӕ хъуамӕ райсой 130 адӕймаджы. Ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ мӕ нын ныууадзут, бабӕрӕг мӕ кӕнут, уый тынг ӕхсызгон у. Фӕлӕ рӕстӕг згъоры. Махӕн, хистӕр кары адӕмӕн, цард мынӕгӕй-мынӕгдӕр кӕны. С помощью вот этих телефонов они Ацы телефонтӕй сӕ бон пайда кӕнын у цӕрӕнбонты. Уыимӕ ма лӕвар. Ахӕм лӕггады руаджы ветерантӕн сӕ бон дзурын у сӕ хиуӕттӕм ӕмӕ бинонтӕм. Ацӕргӕ адӕмӕн ахсджиаг у хӕстӕджытимӕ бастдзинад дарын. Ацы акци расидтыстӕм уымӕн, цӕмӕй алы ветеран дӕр йӕхи иунӕг ма ӕнкъара. Дзӕуджыхъӕуы халынц ӕнӕзакъон арӕзтадтӕ. Хигъдауӕй базарадон ӕмӕ ӕндӕр ахӕм бӕстыхӕйттӕ чи аразы, уыдоны рабӕрӕг кӕны администраци. Пожарскийы номыл уынджы цӕрджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сара сӕ хӕдтулгӕтӕн сарӕзтой. Сыхӕгтӕй сӕ фылдӕрӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ӕмӕ сӕ хъаст бахастой администрацимӕ. Сӕ райсынӕн дзуапп лӕвӕрд куы не рцыд, уӕд хъуыддагмӕ йӕ цӕст ӕрдардта Ирыстойнаг районы префектурӕ. Бынатмӕ ацыдысты административон-техникон инспекцийы специалисттӕ. Ирыстонской префектурой. Мах, Ирыстойнаг префектурӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг куыстыты кӕныны тӕрхон кӕмӕн рахастой, уыцы адӕм иумӕ ӕнӕзакъонӕй цы арӕзтад фӕзынд, уый райхӕлдтам. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Мӕздӕджы районы ӕркастысты хӕдтулгӕты техникон уавӕрмӕ. Рейдтӕ цӕуынц къуырийы дӕргъы. Иуӕй-иу хӕдтулгӕты конструкцийы ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Уый тыххӕй та закъонмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы ивар 500 сомы. Ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ иуварс кӕнынӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы бӕлвырдгонд рӕстӕг. Куыдфӕндыйы цӕстӕй хъуыддагмӕ чи кӕсы, уыдоны исбон регистрацигонд не рцӕудзӕн. Фӕндаггон инспектортӕ ма иу хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцы рӕстӕг къӕрцхъусдӕр уой. Цӕгат Ирыстоны полициӕгтӕ рабӕрӕг кодтой закъонхалджыты къорд. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты рӕстӕг наркотикты зилдухмӕ цӕстдард управленийы кусджытӕ ӕрцахстой фӕндзайиуаздзыд сылгоймаджы. Уый бавдӕлыд ӕмӕ сыхаг регионтӕй иуы тыхджын хостӕ ӕлхӕнын райдыдта. Йе нӕниздзинад фидар кӕнынӕн мыййаг нӕ, ӕхца бакусынӕн. Уый сӕ кодта бынӕттон цӕрджытӕн. Ӕххуыс ын кодта горӕтгӕрон районы цӕрӕг 40-аздзыд нӕлгоймаг. Уый раздӕр дӕр уыд тӕрхонгонд наркотиктимӕ баст цауы тыххӕй. Арӕхстджын архайд дӕр уӕйгӕнджытӕн нал баххуыс, ӕрцахстой сӕ дӕс капсулӕйы уӕйгӕнгӕйӕ. Басгӕрсты рӕстӕг ма сӕм ноджы ссардтой метилэфедроны 105 капсулӕйы. Ныр сын тӕрхон кӕндзысты Уголовон кодексы 234 уацмӕ гӕсгӕ маргджын ӕмӕ тыхджын хосты нӕзакъон зилдухы тыххӕй. Слесгӕнӕн мадзӕлттӕ дарддӕр цӕуынц. Аххосджынтӕн тӕссаг у ахӕстоны астазон фӕбадыны тӕрхонӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ аразынц акци «Мы вместе». Ацы хатт ӕй ӕндӕрхуызон ӕххӕст кӕнынц. Ныр алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у дуканимӕ ӕрбацӕуын, адджинӕгтӕ, хъазӕн, йе та ӕндӕр исты лӕварӕн балхӕнын ӕмӕ йӕ чыргъӕды сывӕллонӕн ныууадзын. Акци схуыдтой «Корзина радости». Райдыдта 10 декабрь ӕмӕ цӕуы ӕгас бӕстӕй дӕр. Зын уавӕры чи ис, уыцы сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ бархионтӕ ӕлхӕндзысты дыууӕ къуырийы дӕргъы. Лӕвӕрттӕй уӕлдай ма сын цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Фӕнд сӕ кӕнынц ихын галуанмӕ кӕнын, къахдзоныгътыл бырын сахуыр кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй пандемийӕ кӕй ис ӕмӕ ног азы зазбӕлӕстӕ кадджын уавӕры кӕй нӕ гом кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ӕрбангом уӕвын хъӕуы ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты схорзӕх кӕнын. Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы абон сарӕзтой концерт. Йӕ программӕйы уыдысты Георгий Свиридовы уацмыстӕ. Зындгонд композиторы райгуырдыл ацы аз сӕххӕст 105 азы. Йе сфӕлдыстады ис бирӕ вокалон-инструменталон музыкӕ, ныффыста музыкӕ бирӕ кинонывтӕм. Сӕ арӕхстдзинад сценӕйыл равдыстой алы къордты студенттӕ. Архайдтой дзы Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы солисттӕ, сгуыхт артисттӕ ӕмӕ культурӕйы министрады сывӕллӕтты музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй музыканттӕ бацӕттӕ кодтой дӕс номыры зындгонд композиторы куыстытӕй. Цымыдисаг концертмӕ байхъусын ӕмӕ йын йӕ архайджытӕн аккаг аргъ скӕнынмӕ ӕрӕмбырд ис бирӕ аивадуарзджытӕ, се хсӕн аивады сгуыхт кусджытӕ ӕмӕ адӕмон артисттӕ. Колледжы разамынд куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы бон стыр бӕрӕгбоныл банымайӕн ис. 105 азы рацыд Георгий Свиридовы райгуырцӕй абонмӕ. Ӕмӕ йӕм бирӕ музыкӕ ныффыста алыхуызон жанрты. Адӕмон инструментты оркестр йӕ амонӕг ӕмӕ йӕ руководитель у Абойты Хетӕг. Кӕд ӕрыгон лӕппу ма у, фӕлӕ уже йӕ куыст равдыста, куыст равдыста ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, нӕ фӕлӕ всероссийский конкурстӕ чи хуынны, хёсы конкурсты дӕр фыццаг бынӕттӕ бацахстой. Рӕсугъд дӕсныйад равдыстой ӕмӕ кӕд ӕргом фӕлтӕр сты, ӕргом фӕсивӕд сты, уӕддӕр сын сӕ цӕстӕнгасмӕ кастӕн, стӕй йӕ мӕ удӕй дӕр ӕнкъардтон, хъуыстон, мыртӕ дӕр хъуыстон ӕмӕ сты бӕлвырд, стӕй цы кусынц, уый хорз ӕмбарынц. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджы фыццагдӕр у сӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы. Абоны хуызӕн концертты арӕх кӕй архайынц ӕмӕ советон классикӕ, ӕппӕтдунеон классикӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи бирӕвӕрсыгмӕ хъӕздыг адӕмон националон культурӕ кӕй зонынц, уый сын дарддӕры царды мидӕг дӕр сӕ профессионалон къӕпхӕнты хӕрдмӕ хизынмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуысад йеддӕмӕ ӕндӕр ницы вӕййы. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты адӕмон кӕфтыты ансамбльты фестиваль «Ирыстон» цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал саразын къухы бафтыд ӕппӕтуӕрӕсеон грантты конкурсы куы фӕуӕлахиз, уӕд. Хъӕлдзӕг бӕрӕгбон сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Сарӕхсдзинад сценӕйыл равдыстой 105 архайӕджы. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ. Фестивалы сӕйраг нысан – фӕсивӕды разӕнгард кӕнын национ традицитӕ ӕмӕ культурӕ хъахъхъӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Национ музейы ӕвӕрӕнтӕ фӕсивӕды цӕстыты раз. Сарӕзтой сын историон экскурси, радзырдтой ирон адӕмы рагфыдӕлты царды тыххӕй. Музей фестивалы ӕппӕт архайджыты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Цымыдисаг сӕм фӕкастысты скифтӕ ӕмӕ алантӕй цы дзаумӕттӕ баззад, уыдон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд музейы экспонатыл афӕлгӕсыдтӕн ӕхсызгонӕй. Бирӕ базыдтон Ирыстоны историон цаутӕй. Мӕ фидӕны дӕсныйад у ӕвзагиртасӕг ӕмӕ мын кӕддӕриддӕр цымыдисаг вӕййы адӕмыхӕттыты истори. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ахӕм хъӕздыг истори уын кӕй ис. Фестивалы архайджыты хсӕн бирӕ кадджын уазджытӕ ис. Дунейы алы кӕрӕтты чи фӕзылд, суанг уыдоны дӕр музейы экспонаттӕ сӕхимӕ ӕрбалвӕстой. Такие события очень важны для студентов, именно которые занимаются помимо своей основной учебы, помимо специальности, которую они выбрали, занимаются творчеством. И у них есть возможность благодаря таким фестивалям показать то, чему они посвящают свое внеучебное время, да, то дело, которое они любят и посвящают себя. Вот. И, конечно, Осетия в данном случае предоставила им такую площадку, где они могут показать и себя, свое творчество, свое мастерство, и посмотреть на других. Фестивалы аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй йӕ сӕйраг нысан у студентты культурӕ ӕмӕ национ традицитӕ хъахъхъӕнынмӕ разӕнгард кӕнын. Ахӕм фембӕлдтӕ уымӕн ахъаз сты, кӕрӕдзимӕ ӕнгом кӕнынц, адӕмы цард чи рӕсугъд кӕны культурӕйы фӕрцы, уыдоны. Нӕм ӕрбацыдысты Стъараполӕй иу къорд, иннӕ къорд Дагестанӕй. Уый ма Ирыстоны ис бирӕ рӕсугъд къордтӕ, кафӕн къордтӕ, медицинский институты, стӕй педагогон институты, стӕй нӕхи университеты Ирыстон, кӕй йӕ зонӕм, фестивалы ном дӕр у Ирыстон ӕмӕ йӕ мидис у ахӕм, йӕ мидхъуыды у ахӕм, ӕмӕ се ппӕты хуыздӕр коллективтӕ цӕудзысты Ирыстонмӕ уазӕгуаты. Ӕмӕ кафдзысты, зонгӕ кӕндзысты, кӕрӕдзийӕн амондзысты, ӕмбалдзинад базондзысты. Мой фӕдыл арӕзт фестиваль. Мӕн ацы аз у фыццаг хатт, мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ азӕй-азмӕ рӕсугъддӕр куыд кӕна. Фӕстӕдӕр фестивалы уазджытӕ абалц кодтой уазӕгуаты ансамбль «Алан»-мӕ. Фӕсивӕдӕн ансамблы архайджытӕ сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уазджытӕ федтой чызджыты рог уӕнгты змӕлд ӕмӕ цӕхӕрцӕст лӕппуты къахфындзтыл кафт. Уазджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй ам сӕ зӕрдӕты равзӕрд алыхуызон рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Афтӕ сӕм касти, цыма кӕрӕдзийы рагӕй зонынц. Приходя и смотря на профессиональные ансамбли. Профессионалон ансамблы кафтмӕ кӕсын фыццаджыдӕр у зӕрдӕйӕн ӕхсызгон. Кафты руаджы ис бамбарӕн адӕмыхатты цардыуаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Сӕйрагдӕр та ам фӕхъӕздыгдӕр кодтам нӕ фӕлтӕрдзинад, мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыд. Ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыди ирон уӕздан ӕмӕ рӕсугъд кафт ракӕнын. Изӕры сӕ аивад ӕмӕ культурӕ равдыстой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы. 150 студентӕй фылдӕр Стъараполӕй, Дагестан ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй адӕмы рӕгъмӕ рахастой мидварны хӕзнатӕ. Рӕдау лӕвар, раст Ног азы хӕдразмӕ. Кафты бӕрӕгбон баззад ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты зӕрдӕты. Фестиваль ӕрвылазон кӕй хъуамӕ уа, уыцы фӕндон та сыл базыртӕ базайын кодта. Дзадзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.